everybody. Today I'm gonna be covering new build, which is wood control. This talent recently got changed. It got a little bit nerf of the skills, but the cooldowns of the skills were significantly reduced. So I thought I would cover this build for now and see if it's strong or not. If anybody doesn't know the passive of this talent, it increases the max chakra by 80%, and it also has 80% chance to reflect 30% damage taken to the target, which basically means the reactive force effect in the game. And this second part, like the first part, is also pretty strong passive, and the second part is also pretty good and sometimes fun in the PvP, because your opponent can actually kill themselves while trying to do damage to you. So the passive of this talent is pretty good. The skills, though, I don't really like the skills. The only skill that I like here is this debuff resist for the whole team as well, so it's gonna be useful in 2v2. And this chakra, it's not that high, so this skill can be used in PvP. This skill has high damage and has internal injury, which is kind of an average skill to have, because internal injury can be purified with a lot of skills now. Reducing agility, and again not so high damage and the high amount of chakra for this skill, and again agility can be purified super easily. And this one reduces the dodge chance and purify chance by 60%, which is kinda useful sometimes. And it also has like a relatively high damage, so it can be used against dodge users or water users in some situations. This skill is basically this one, but a little bit worse, the darkness skill. So yeah, as I said, the skill, like passive, is good with this talent, and but the skills are not as good. And we are running Earth with this to be as tanky as possible, because we want them to deal high damage to us and not kill us instantly, and we're gonna deal like 30% damage back to them, which is pretty good. And with this build we actually have the same amount of CP as the health, which is good. So this from the secret talents we are running light, because we need disperse in the talents in a case that we get restricted or something else. And light is pretty good with that. It also has the purify, because wood control again doesn't have any purify, and the purify from talent is useful against the restriction effect. And we're running, of course, darkness, because darkness is one of the best secret talents you can run when it makes you pretty tanky, and Genjutsu rebound is pretty useful when they chaos you, or like when they use Susanoo against you. So this is the most optimal build, I think, for wood control. And now let's look at the gear, what we are running. So this might be a little bit unusual, but I think this is the best weapon for wood control, because it has a lot of CP, so we can use weapons that take damage by CP, which is gonna basically, this is gonna reduce the damage taken by 25% to us, which is nice. And this one also has 20% accuracy to make sure wind users do not dodge like regular attacks from us. So this is the S2 weapon from PvP. There are like a couple of others like this. There is one deal kind of same effect, which is this one. It takes 35% instead of 25. It's pretty good, like pretty tanky, but it doesn't have any accuracy. There's also one of the clan weapons that does this 25% damage by CP and recover 5% CP every turn. So these are some of the good options to use. Here also you can use S3 weapon from the PvP. It's also gonna make you tanky, but since we have a lot of CP, I was like, I'm just gonna make sure to use that CP for our benefit. So that's the weapon choice. For the back item, you can go flag here. However, since you are taking damage as a CP as well, you want some kind of CP regen with this build, and as well as HP. So obvious choice is like the this back item, which recovers 3% HP and CP, which is about like 200 and something each turn, which is nice CP regeneration. Another like good choice would be this one.
it adds like another 60% damage reduction by CP and recovers 3% chakra return. This is also a good option. The one I'm carrying has the same effect I showed you before. It's just from the clan weapon, and I just like the looks of it better. So it has the same effect as the other deal. Let's look at the jutsus. So basically I'm running the same jutsu set as I would run on the clean tank. Because you want to be tanky, you want to have some sort of log, Susanna of course, and those two rewind jutsus to reduce all the cooldowns of all the jutsus. I'm running 2 of the purify skills because of internal injury, meridian seal, blind and stuff like that, which will counter our build, so that's why those 2, and the soul impulse also does a lot of damage. Healing Hellfire just to make sure we stay on a high HP. So this is the build, let's move on to the PvP and let's see how this build works. Kata dżunglებში Elaiza Thornberry Widzę bomba, ostrokorc na bombori Чем зустали царок сарыюли номери Цуйма шуткава рекорд зули трансформери On Mars coming to your cosmos suri corneri Lara Croft и KayaKata Thornberry Подлеп сеперебо хаме Harry Potteri Хаме elves висрит თითქოს Zeus-ის დოტერი Ფიქრის დრაკონები დამყვებიან უზით It's up to my mind good so I don't lose it Გადებს ხომალში მგალანგალოზი უზით ხოდი ნეონის თავზე აცავი რუზის ფაქტია ტრიალე თითქოს ბუმერანგოა ხოდი მანგო ამჟამად ის ტანგოა ფერარია სანტის კოლოფში ბურაკოა ბურა აპკად როკი ბალბოა I'm a pirate, so I do it like this, man. Jungle dirty, full of flowers, with a miss, man. Dilas risk and couple DVDs, man. Wind blow in the valley of the winds, man. With a spaceship, like I'm Spike Spiegel. I'm a big ship with my mind shit. Shape, shift, ship, culture from Jamaica. Any quarter with the rhythm I break. Hello, hello, assalamu alaikum. Blast, blast, fire like a dragon. It's a derby super samurai jacket. Got them on the ball of fruity loops is crack. Raindrops falling on my tin roof. Main game low, made up in roofless. Made a right around town, no touch, no wasn't no sense, but the bass and the main news. Raindrops falling on my tin roof. Main game low, made up in roofless. Made a right around town, no wasn't no sense, no touch, but the bass and the main news. This is the Kayamanda, Skavaras. Atesicilo baby dance. This is the gangsta man dance, go dance. Meta Elaiza trance. Meta ketamini to live it nas. Meta dynamic beat the bus. Meta dynamic khmerti with bus. Meta ketamini schazi magidaze. Veravin განუგეშებს მსაოცლების უბეში. მე ვიცი რატომ ცეკვავენ სუფი ეპი კლუბებში. რომელი ბიტი ისმის განთიადის ქუჩებში. რა უზი უდო ტექნო მუჯაჰედებს კუთხეში. გვიარებს უზით გვერდით უზით გელონგელოს. აგენტები ქაოსის და შამანები გეტოს. წმინდა თვითკვლები ათასი პატიმარი აქ ჩემი დომი დგას. ეს არის ჩვენი ჯარი დაიდოს ბიტი ეს VPN-ს გულის პეთქვის. პასუხი ტესტის სინდრომი მაკპიტი ესტის ლამები ემდის მისიებს questis დომის და გენგის ძიებები ენდის ოცი მეგობარი მყავს ყველა რონინია სხვები მიყვებიან გზას ჩვენ და მინიავს ღარაკირი სადაც მინდა როგორც მე მინდა იქნება პლაჟი პორტო ფრანკოსი თუმთაც მინდა ბოლოს ყველა ხდება მარტო ხდება ყველა ტემპი მენელა ავაჩქარე მენელა მჟავა დროს წელავს დრო ჭრილობებს კერავს როლ მოდელი ცხოვრების გზის პეპელა Raindrops falling on my tin roof Main game low, made up in roofless Made a right around town, no touch, no wasn't no sense But the bass and the main news Raindrops falling on my tin roof Main game low, made up in roofless Made a right around town, no wasn't no sense, no touch But the bass and the main news
მე რამდენი ღამეს მე რამდენი დღეს მე რამდენი დილას ან და შუა დღეს მე რამდენი რამე მე რამდენი დეს არ რამდენად მინდა ეს რომ გათავდეს მე რამდენი ღამეს მე რამდენი დღეს მე რამდენი დილას ან და შუა დღეს მე რამდენი რამე მე რამდენი დეს არ რამდენად მინდა ეს რომ გაგრძელდეს თუ ჩაიტანი დუხს ჩაიტანი წირს შაიტანი დუმს შაიტანი ტყუის განა განაბის რაღაც სუც ტენის განა მანაცის დარიფები დენის მოვდი ვერსულ სხვა მოვლენებიდან გეცემანის ბაღებიდან ედემის გეტოებიდან დავიწყებული ომებიდან დავიწყებული ომები და ფარსი დაკიდებული თოკები და არსი დამიწებული დრონები და მარსი გარინდებული გონება აკასია მე ველოდები ღამეს თვარიანს მილიგრამებს წონის ვისაც კარგი თვალი აქვს ჩვენ ბაპროგრამები ღამებს ზიანს აქ ზოგს კატანა აქვს ზოგს კი უზიავს აქ იაპონური გრაფიკა განლაგებები დღამე ხოხონის სიმშვიდე ფიქრების დალაგებები დინები შიგნით ედემი მდინარი შიგნით ენები წიგნები აღმოჩენებზე მინდრები შიგნით ენები ტელესკოპები მეფები თაიმგეპები ლეფები კეპები განთიადები მცენარეები შხეფები main mapები with the fiction shine vivid lights when you're high in the kitchen when you ride with the lingo fire life with a dringo itching pull it back let it swing like the stars in the kitchen dirty cars molly fishing jungle dust on a mission protect gardens initials illegal funky bishop minimal jungle lingo this the garden in fiction this the jungle in fiction Kalaki sound tabs in the south This are devs, gum devs Spark devs, suppose my desk Devs, my taps, mag taps, mag temps Ragas khilis, suni hak, mag dressi Ide, tada chais, day, my taps და ცოტა ხანი ინარჩუნებს მაგდემს ედელვაისებს მაისის თვეში გაისო უფრო გაიწევს ფერდები კეჩი ფრაქტალებს ხეში თან ისე თაისებს პრესაისე ნაისე emails like rice and is warm like that იმეჭიდე ელექტრონებს და ვები მინდრებში და კრის ქარი და რასაც ეძებდი გარეთ ალბათ შიგნით კარი და რასაც ეძებდი წიგნით უფრო იქით არი თუ რამე სიპოვე ახალს ჩვენს გვით ხარი illegal flow from the bando no upload but I'm mambo a tango in the jungle eating fungi sipping mango me and Congo with some Hong Kong me and Kung Fu near Bangkok Taekwondo me and tango eating fungi sipping mango Adriatic Dilas Guyan Dataki Rame Sanam Kalakib Zina Sanam Manatib Stware Adriatic Dilas Guyan Dataki Rame Neon Nebin Nukriblaus Paksal Shimokitane Adriatic Dilas Guyan Dataki Rame Sanam Kalakib Zina Sanam Manatib Stware Adriatic Dilas Guyan Dataki Rame Neon Nebin Nukriblaus Paksal Shimokitane Meram dene Rames Meram dene Dres Meram dene Dilas and the Shua Dres Meram dene Rame Meram dene Des არ რამდენად მინდა ეს რომ გათავდეს მე რამდენი ღამეს მე რამდენი დღეს მე რამდენი დილას ან და შუა დღეს მე რამდენი რამე მე რამდენი დეს არ რამდენად მინდა ეს რომ გაგრძელდეს Dilas of money, half man's a Dilas Karish khali var, vi srutom nakatib Dilas Dilas, daureko Dilas Tu mi ustomilija mašin daureko Dilas Dilas Ay Dios míos I like my dope clean Remember me argo Rios I like my jungle dirty With me Maurios Dilis imshvideshi dragonებს Ghamis akrobatika Opებს magonებს Iga agonებს Siskhondili tsitsari eleshi dragonებს Dilas of money, half man's a Dilas Acrobatica, amatem paisus Dilas Daureko Dilas Aerobica, stanam corpusebs zinams Dilas Ay Dios míos, Chringo
Abracadabra, turning kitchens into mausoleums. Riding dirty, straight neon lights puzzling. Straight jungle man, neon light hustling. Bottle space with a flow and a nozzle in. Neon light hustling in the castle and miss the puzzle and twist. The farther the twist, the longer the moves, the puzzle and things. I'm smoking the goods for father and things, father and grooves. Got brothers in jail, got the dragons on loose. Got the jungle with bass, got the brain on the boost. Walk a jungle in maze. In my vandalin shoes, ain't no tangling chains, ain't no handling this. I'm a vandal in pace. I'm a runner, and when it comes to lingo, I'm a shopper, I'm a hunter. From the lunas to the mingo, to the loons, to Zahara, to the Nela, to the Skara. To the combustion, electrify with level. Surely and rush, karşı. Mündəkin bərişdün marş. Hafına bir də haş, karış qalış tutarş. Qara bir də tavə tropical baxşı tutarş. Electrify with level karşı. Neon drakanıp salış. Dilas. Გავარ ქარში როგორც ზეგლი, ვარსკვლავების ფერფლი, მოსესხამი ვერცხლის, გვირგვინები ეკლით, ჭეტლი, მესიჯებით დაგვიანებული მერცხლის, ჭეშმარიტებებით ცეცხლის. Salam ყველას, ვისთანაც ვაღელავს, ვისთანაც დუმსა, ანდაცა ელავს, Goodfellas. Ქაოსებში ღამის კი არ მშვიდობით და თუ კი ბნელა განათე განაბინოლით დღეები ფერების გამა, ჰოფმანი შივა და რამა, შვიდივი დალაი ლამა, მოლი და ბოლი და დრამა, შენ ამას ეძახი ბიზნეს, ჩვენ ამას ვეძახი ბიზნეს, ვაკეთებ საკუთარ მიზნებს, დავკეტე კარი და ისე კოდები ციფრული დადა, ინტერფეისები სადა, ბოთლი მაგიდაზე კატა, თოვლი მაგიდაზე კატა, ქუჩებში დგავარით ხარი, ფიქრებში არავით არი, ღრულებში გადამიტანე, თორემ აკვერავით ανε. Dilas, off money, half money, Dilas. Karış kalıyor her visrutom nakatıp Dilas. Dilas, davreko Dilas. Tu mi ustomili amaşın davreko Dilas. On the side, let the fire fry. On the fire side, on the fry, on the fire night, on the KayaKata, on the fry, feel the higher vibe in the firefly, on the sky, higher than the kite, let the funk fry. KayaKata na presklep dila reglili, nomre bitare gili manjaro da dili. Dilis panjarashi tsagame arigrili, dilis panjarashi korpusepi kozili. Sirse Tesla, kristalepi talezili, dilis Tesla, isçirdeba kamezili. Savitskhina ustele minvebebs linaos, saze aketebs iraos, sateliti da tehili. Arkitekturuli arsikadilakis ptis, tsiris, hi-hatები თხრის სადა მარშრუტები სადა გარადაში გადა მაცივაშიძე ტონი კეცო ზორი გამის კავშირს მანძილზე ტონი ცეკო ზორი გრამი ნეირონებზე დემი სხვა პრიომებზე დრამი და ეკონდა ცუნამი სამი კიპარისი 4 პალმის ხე On the side, let the fire fry. On the fire side, on the fry, on the fire night, on the KayaKata, on the side fry, high side fry, on the fire night, on the fire, on the sky, higher than fly, in the sky, higher than the kite, let the funk fry. Tbilisიდან სალამები მუმბაის, ძრუპა ბომბეის, ცის კლუმაის, twinში sci-fi, გულში wi-fi, კოპოსიდან სალამები შანხაის, თითო დომი, თითო ქალაქისთვის, თითო ომი აცდა მარადისთვის, როგორც არასდროს, კარნავალებია კანაფისთვის, ეთისისთვის, ყველა მისთვის, როგორც ყოველთვის, ხედავ სივრცეს, როგორც დრიტეს, ხედავ Big Bangs, it's a weed dance, კატა, გულში ალას, გულში ქრისტეს, გულში ბალახს, ისპერს, კატა, KayaKata, მენდო ბინდებს, კატა გინდებს, ამა მინდებს, საკარიდებს, კატა, თუ ღამელად სვერს, დილა ფიტეს, სახელიდეს, ხარირინდებს, ანტე KayaKata, ვარი მისკენ, მის კითხვაზე ვისკენ, მზერას ისვრის, გალაქტიკებისკენ, ვარი მისკენ, მის კითხვაზე საით, დუს და ფიქრობს, არ უნდა ნეტა კარსაით, არ უნდა ნეტა კარსაით, არ უნდა ნეტა კარსაით, არ
undan atacar site. On that side, right on the face side, right on the way you know side, on the right on the way you know sky. Have you been to KayaKata? Right on side, right on the way you know on the sky, on the sky. How you been to sky? Have you been to Kai? Let the funk fry. As you saw from the PvP plays, this talent, I don't think it's strong. I'm pretty sure it's weak in this current meta. First of all, the lack of agility is a huge problem against Glint. I basically lost every game against like a decent Glinters user, just because of the agility. And also, the skills, I found out that it's not super useful. Internal injury can be easily purified, same as reduced agility, and even like 40% is not that much reduction, and it activates onto the next turn, like not the same turn, next turn, and by that turn the enemy can purify it. This one, basically the worst version of this one from the darkness talent, so yeah, not super useful, not so good. Again, the only thing that's useful here is the debuff resist, as I said before in the video. Even though you're pretty tanky and you have damage reduction, and sometimes it's fun, as you saw in one of the plays, that enemy actually kills themselves while trying to kill me. Yeah, it's fun, but I think for now this talent is weak, and I would not recommend playing with it. I even tried the Icy Crystal Sacred Talent instead of Darkness, but it didn't work as well because the 10% Purify is not that much, and it did not activate as much. I basically lost every fight with the Icy Crystal. And going water with this build, I think is even worse than Earth, because you're gonna have like a super low HP and super low agility, and they can kill you like pretty fast, especially Glint users, which is the most played talent in this current meta. This talent is a little bit stronger against wind because I don't really have enough damage to kill you, but a good wind player can still win against this talent. So these are my thoughts. Thank you for listening, and I'll see you to the next video.